Mismo, Major Leader, Alaya Sergio Santa Clara, Band Leader, John Bernard Yama, Company Commander, Cadet Captain John Martin A. Rosalado, Company XO, Cadet First Lieutenant Alea Miguel R. Alcantara, Sergeant Leader Boys, Cadet Second Lieutenant Ine Video Blanca, CAP Facilitator, Madam Anthony G. Layo, Vice President, Arimar, Mayor Lito Abiliana, Major Leader Ian Francisco, and National Trainer, John Ayasti Luma. MC number 38, Jose Pangiliban National High School, Barangay Para, Jose Pangiliban Memorial Novel. Mga dog, ang satuya pong ika number 38, contingent, halos sa Barangay Parang, Jose Panganiban, Camarines Norte, CAT Mixed Company with Majors and Percussion Band Category A. And that's Jose Panganiban National High School. Arjon Harayupan, binaghalian, kaini yung satuyang contingent, alipaini sa Camarines Norte, nakaduma na kaya ako. Siguro 4 hanggang 5 oras ang biyahe halik sa ila, kaya kudos po sa mga taga Jose Panganiban na todo ang effort makabali lang itin sa tuyang Peña Francia Fiesta. Tama ka dyan, Kayla. Sakripisyo talaga, and also sa iba pang contingents talaga namang sa tahokan kainitan niya kung sila iting mapartisipan sa Bicol Military Parade Competition mo niya na daw. Happy viewing man po kay Alice Sibat Dachir na nagdadalan sa Santo Tomas, Magalao. Si Riman kay Janet Ocoson, Jane Mancilia Romano. Ngayon pa dyan sa Balatan, Camarines Sur. Watching from Manila, Jean Paul Cisno Armin. Asin si April Ana Palero. Salamat po sa inyo. Nakasuporta man sa Jose Panganiban National High School si Geraldine Ocoson. Haliman po yan dyan sa Panganiban Asilia. O daig yan sa iyang pamangkin na si Janine Grace Tasco. Ayan. Salamat po sa iyong pag-antabay. Shoutout man po sa MTRRMOT Gaon asin kay April Ann Palero. Happy viewing man kay July O'Malley, Maria Gina Nasol, asin kay Paul Bermudo. Shoutout man digdiyo sa mga taga-Partido College, hali kay April Palero. Liwat mga tugang iyan aan Jose Panganiban National High School, hali pa po yan sa Barangay Parang Jose Panganiban, Camarines Norte. Commander and Staff, Cadet Major, John Benedict A. Martinez, Store Commander, Cadet Captain Harvey C.